laho pasahathon siluanami, laho paborhathon tulangnami on. Antong Tuhan, mangido mangelek ma hami tu adopanMi, asa Ho ma tongtong na mangaramoti nantulangnami na tininggalhon ni tulangnami on. PasupasunMu nantulangnami on mandalani ari hasituaonna tu angka tingki na naeng ro, asa margogo laho manogunogu saluhut ianakhon dohot pahompu na pinasahatMu tu inanami on. Sahat tu mulak imana gabe tu so sai selamat. Sisombu ma sahit ni si Etan. Ai berkami ni si Etan marsahit. Ari roha ni Tuhan, untuk penahan. Jadi dapat dipasehat Tuhan ma sahit ni. Eda pahompu, Tuhan, Tuhan ma eda. Mengucapkan turut berduka cita yang sedalam-dalamnya untuk Eda dan keluarga di sini. Ini suatu kejadian yang luar biasa bagi ini. Sebulan yang lalu, Amang ini tidak sadar selama 2 minggu lebih. Tapi Tuhan masih memberikan kesempatan untuk Ito ini sembuh. Sudah sehat, sudah ke gereja, sudah di mana-mana. Taunya inilah rencana manusia punya rencana, tapi Tuhan yang menentukan. Kemarin sekitar jam 12, Mama Stefan telepon ke rumah. "Inang, Inang, cepat, Inang, ke rumah." Ndang olo do na marsirang, apalagi na sinirang ni matua. Alai mapolos ma ito dohot angka berenami, maennami dohot saluhutna keluarga besar, asa tong mapolos tu Tuhan i, asa tenggut tarapul hamuna na sian Tuhanta Pardenggan Basa i. Pos do rohanami na tangkas do hubereng hami saleleng on songon dia parhuriaonmuna, mansai las do roha. Alani pos do rohanami na hatop do hamu tarapul. Songon i ma hamu do rohanami tong alana pintor jalo do dipaboa anaknami hamuna nantoari na di pardalanan mansai jauh do memang. Didok do nian paatu ma bagaimana dengan cara lain, dengan apa supaya bisa sampai melihat terakhir kali Amang Simatuan. Tapi ya begitulah, itulah yang dapat dilakukan. Kita doakan supaya selamat dalam perjalanan, tiba pada saatnya di sini, dan kemudian berkumpul dengan keluarga. Kita doakan juga agar cucu kita Etan cepat sembuh.